Hai happy one, selamat datang di channelku Lela Siti Nurisa. So ya, di video kali ini aku bikin squishy collection ya yang jumbo dulu ya. Ini spamnya ada yang ke-1 sampai yang ke-3. Ini baru yang part ke-1. Saya ini pertama aku jumbo dulu ya, atau yang Aiblem atau yang Jawa atau Punimaru itu duluan part ke-1. Part kedua dan part ketiga itu mungkin komen-komen squishy atau mini jumbo ya. So ya, video let's get started. Come on baby. So ya, keretanya udah datang atau squishy-nya udah datang. So ya, satu persatu kita squeeze, satu aku tunjukkan ke kalian. So ya, video let's get started. So ya, ini squishy-nya lumayan dikit, tapi ada spam sampai ketiga ya. So ya, di sini aku bingung mau squeeze yang mana. Ya, kita pilih dulu ya. Bingung, oh my god, aku mau pilih yang mana ya? Oke, dari ini jumbo replika strawberry. No, jumbo replika strawberry-nya lagi dipakai ya. Ini Aiblem strawberry. Dia soft dan juga slow. Nih. Oh my god. Next. Di sini aku mau pilih squishy apa ya? Aku milih Aiblem avocado. Oh my god, super slow. Ketiga itu aku harus milih squishy. Ini aja deh. Cut kreatif mango. Oh my god, dia super slow banget. Keempat itu aku milih squishy. Ini aja. Jumbo chicken leg. Super slow dan soft. Oh my god. Next. Ya, yang kelima itu aku milih squishy. Aiblem Snowy. Aiblem Snowy. Dia super soft dan juga slow. Wanginya tuh wangi permen mint gitu. Next, yang keenam itu aku harus pilih Kibiru ice cream. Yay. Ini dia super slow banget dan enak juga di squeeze. Oh my god. Next, the video yang keenam itu aku milih squishy. Sisa dua lagi ya guys. Oke, aku harus milih ini. Jumbo Aisyah cake colorful. Ini dia juga super slow banget. Next, yang ketujuh atau yang terakhir itu ada super jumbo Punimaru lemon. Ini tagnya besar banget dan ini lemonnya. Ini gambar monyet dan ini bocing. Ini gantungan. Oh my god. Dan dari ini lens sensitifnya monkey. Dia super slow banget. Next. Saya video kali ini udah selesai, jadi jangan lupa don't forget like, comment, subscribe di bawah sini. Thanks for watching ya. Dan ini contohnya buat squishy collection yang kedua itu adalah jumbo dulu, jumbo squishy. Ini banyak sih aku pilih.